ДӀа а, са а тора, лечу метте цхьаъ йийра нисделла, эккхалох. Иза махкара дӀа а ваьлла, дӀа а вахана, кхечу пачхьалкхе чохь Ӏаш зуда иза, зуда гӀумма иза нисъян хилийта суна, ламаз висира дара аьлча, зудчо ара а валий, эцахьа вайн хаза йогӀу хаьа вайн. Аьлча, суьйранна хилла иза Ӏаржлуш хенахь. Делахь зуда сака а яьлла, аса и верах, уьш къонахий боцурш, цуьнан вежарий иза а. Дацара хьуна, уьш миччахь кхочур болуш нах бара хьуна. ХӀоттийна суна гӀумма аьлла, ма вайтахьа со ара аьлла. Цо деш долу къамел оцу хенахь цига кхача а кхаьчна, кора кӀелахь лаьтташ хилла вукхун вежарий. Кхо деш долу къамел хезчарна чу а баьхкина хьаккхара. Ша йинчунах куралла еш вац иза зудчунах вара. Иза меттиг чу а баьхкина, цуьнан маж а ешна, корта а баьшна. Таханлера дуьйна схьа тхан вешин меттана кхо цкъа ван пурам до хьуна. Шена и бакъо еллеш ша, царна хьалха гӀуллакх ца лела, кхечу юьрта а вахана, цигахь шен